Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang grăp hrơi mông grăp blĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh ră anai met wa, hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn, lĕ kơ ƀuh kơ tơlơi hơdip met wa khua mơduôn ta ră anai dơ̆ng. Anŭn yơh mơ̆ng đưm đă ră hlâo sui thun jun blan laih, kơ abih bang bruă ta ƀuh hiư̆m pă, čô lĕ tơpul adih, čô lĕ tơpul anai, čô lĕ tơpul anai. Samơ̆ ta pơmĭn kơ lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, hăng ană tring khăp ing. Hiư̆m pă tơlơi ta pơkah tơpul, tơlơi ta pơruah pô, tơlơi ta pơhil nač, tơlơi ta lui tơdruă, hiư̆m pă kơ tŭ yua kơ ta hăng ană ƀôn sang kơ ta. Yua anŭn blung hlâo kơmơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo mơi kơ čưm tơlơi yơr tơlơi anai. Brơi ta pơñen kơ lĕ kơ abih bang, ră anai lĕ sui thun laih. Ta dŏ lĕ luh kơ arăng plư, ta dŏ lĕ luh kơ arăng mčŭt, ta dŏ lĕ luh hăng tơlơi pơkah tơdruă. Lŏm ta. Anŭn tơlơi anai sa tơlơi hrăm kơ ta ană tring ƀôn sang ah. Đa lu mơnuih kơ mơ̆ jao kơ Ơi Adai. Đa lu mơnuih kơ mơ̆ lĕ bruă ta kiăng laih. Anŭn ta pơmĭn dua čô pơhiăp anai, sa čô jao kơ Ơi Adai. Sa čô bruă ta laih laih, mă thun 21. Tơlơi anai dua čô anai abih bang bruă lĕ hăng tơlơi arăng plư sel. Ơi Adai ƀu djơ̆ hlŭn kơ ta ôh. Ơi Adai mơ̆n ta, ƀu djơ̆ ta ôh mơ̆n Ơi Adai. Ơi Adai ñu hrih mơ̆n ta hăng lŏn ƀruih lŏn. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi hơdip, ñu kiăng ta hmâo bruă mă, ñu kiăng ta thâo tui duah tui sem. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn kâo kiăng tlaih čun kơ tơlơi anai, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta, ră ruai dua črăn anai. Bruă ta ƀu dưi, bruă ta ƀu kiăng ngă ôh, ta tuh kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Tăp năng hlâo đĕ tuh kơ Ơi Adai djih ñu pô đôč. Bruă ană ƀôn sang kăn thâo ƀuh. Bruă ană biă ñu pô kăn thâo kiăng lơi. Yua anŭn yơh. Anŭn ta lĕ luh laih mơ̆ng anai pơ tlôn. Tŏ mơ̆ng mơnit anai, anai hrơi anai thun 2023 anai. Brơi ta pơñen kơ abih bang tơlơi hơdip ta, bruă kơ ta, ta ngă laih, bruă kơ ta ka ƀu dưi ngă ôh. Met wa, ană tring. Mông anai ta ngă yơh. Ơi Adai ñu khăp pap biă mă kơ abih bang, pô hlơi tui duah, pô hlơi tui kơsem, pô hlơi tui ngă. Ñu kiăng, tơdah kơ̆t bruă ta ngă laih, ôh, ƀu dưi ôh. Bruă anŭn bruă Ơi Adai. Anai ta ƀu hmâo ngă ôh, kơ tuh anŭn kiăng Ơi Adai ngă. Ta dŏ kual tơkai, kual tơngan. Tơkrăp ƀơ̆ng đôč. Hiư̆m pă. Hmâo tơlơi dưi kơ ta pô mơ̆. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun mơ̆ kơ ta pô. Anŭn tơlơi đaŏ ră anai ră ruai kơ tơlơi đaŏ lu mơnuih. Tŭ črŏk lan tơmă. Đa lĕ hiăp hăng tơlơi tơpă, huĭ arăng đuaĭ mơ̆ng sang jơnum, ƀu khĭn lĕ hăng tơpă ôh, hiăp pơmôtô đôč. Ƀu yơh. Ơi Adai ñu kiăng ih hiăp hăng tơlơi tơpă. Ră ruai hăng tơlơi djơ̆, nao hăng tơlơi tôm klôm, hăng tơlơi gum gôp. Čang. Kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu mơtă rĭm ƀing tơpul đaŏ ƀing ih ngă bruă Ơi Adai, ƀing ih ƀu dưi ngă bruă kơ lŏn ala ôh. Ƀu yơh. Samơ̆ kơ̆t ngă bruă kơ lŏn ala, ta thâo pơñen boh hiăp Ơi Adai. Cộng sản ñu lợi dụng boh hiăp Ơi Adai, yang sat ñu lợi dụng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Ñu lông Khua Yêsu. Ră anai cộng sản Việt Nam hơnai ñu lợi dụng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n, ñu plư kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, rĭm tơpul đaŏ ƀing mục sư tha čơ yang ñu plư abih bang. Ta thâo mơ̆n ñu plư. Anŭn kâo kiăng lĕ tlaih čun biă kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ta đaŏ đa ƀu dưi mă bruă kơ lŏn ala. Hiư̆m pă mă bruă lŏn ala. Bruă lŏn ala lĕ ih ƀu dưi ngă khua dua gah ôh. Sa. Laih dơ̆ng. Ih ƀu dưi kơkuh kơ rup trah ôh. Mơ̆ng ih mă bruă lŏn ala lĕ, rup, ƀuh rup trah, ih kơkuh rup trah mơ̆n, yua anŭn Ơi Adai ñu găn. Samơ̆ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, ih đaŏ ih ƀu dưi ngă bruă kơđi čar ôh ñu lĕ, ih ƀu yơh. Kơnơ̆ng Ơi Adai jao, Ơi Adai, ih mă bruă Ơi Adai, Ơi Adai. Ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Đĭ čar djơ̆ yơh, ih ƀu dưi mă bruă đĭ čar, ih mơ̆ ngă mục sư, ih ƀu dưi ngă tổng thống mơ̆ tŭ yơh. Ih ƀu dưi ngă kơ mơ̆ng chủ tịch nước anai dih. Ih kơnơ̆ng sa čô bruă kơ mục sư ih. Đang tơm yơh. Mơ̆. Pơ mơ̆ bruă kơ đĭ čar, hiư̆m bruă đĭ čar. Bruă đĭ čar lĕ hăng tơlơi kơ̆t ih dưi sa čô pô bruă lŏn čar, pô bruă Ơi Adai ñu sa, jing sa jơlan đôč. Pô mục sư lĕ mục sư, pô bruă khua čar, khua čar. Yua anŭn kah, anŭn yơh. Pô mục sư ñu iâu lĕ brơi khua čar. Ih lăng mơ̆, tơlơi phim čar arăng. Tơm rơnŭk gưl tổng thống ih ƀuh rơnŭk čar Mi, kơ hmâo tŭ čar Mi ayŏng adơi ƀôn sang. Tổng thống Donald Trump hlâo ñu nao đĭ bruă ƀơi kơnưl hiư̆m pă. Ñu iâu ƀing tơpul mục sư, ñu iâu laĭ pơkơ ñu kiăng djă kơjăp lŏn čar tơ kơ pô. Anŭn yơh mục sư hăng khua čar ñu jing sa. Ih ƀu dưi ôh sa čô djă bruă mục sư, laih dơ̆ng djă bruă khua čar, hlơi či iâu laĭ ƀing ih. Pơ kơ bruă kơ đĭ čar lĕ ñu chính trị, Yuan pia chính trị anai hiư̆m pă. Ih dưi pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Ih sa čô mơnuih mục sư ih khŏm nao pơkơdơ̆ng brơi. Ih sa čô mơnuih khua, ih sa čô mơnuih Ơi Adai ruah laih. Kiăng thâo git gai kơ ană ƀôn sang, tŭ jum mơnuih ƀôn sang laih dơ̆ng arăng ngă čăm piêng lŏm ta. Ih dưi nao găn, ih nao khă, ih nao pơdah bruă kơ ană ƀôn sang ih kiăng. Yua anŭn. Anŭn ta anăm čruk jơlan ôh, ană tring ƀôn sang khăp ih ah. Laih dơ̆ng, tal sa, kơ tơlơi čun kiăng laih. Tal dua, lu mơnuih. Bruă ta laih wai lui wai nao, lui wai pơdah. Ta laih mơ̆ng thŭn 2001 yơh. Ră anai ta dŏ tơkơn tŭ yơh. Kơn Mi pơkra. Mi ƀuh yơh, Prăng thâo yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Tơlơi anai kâo ƀu tŭ ư hăng tơlơi pơhiăp anŭn ôh. Hiư̆m pă lĕ tơdah kiăng hmâo lŏn čar. Ră anai yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta ngă hlŭn lŏn ala abih. Kiaŏ pơtao djel ană ƀôn sang ngă hlŭn. Lu mơnuih rơkiaŏ pơdjai tring tih tring anai. Ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi kiăng mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ ta yă tơlơi pih păng bruă hơnai lĕ ta ƀuh mơ̆ anŭn kâo hmâo lĕ lu wăt bruă hlâo sô rơgao laih, ta lui hĭ. Yua bruă anŭn ta tlut hlung laih. Tŏ mơ̆ hrơi anai nao mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, brơi ta sa pran sa jua. Sa ră lan. Anăm ngă tah tui đưm đă ră hlâo anŭn. Rơmô rơbat lŏn hnuă, kơbao rơbat lŏn iao. Laih dơ̆ng tơlơi Yuan ñu pơhiăp, ông nói gà bà nói vịt, ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn anai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ, tŭ čang hmang pơmă kơ tơlơi hơdip ta dŏ čăt ngao. Tơpul sa čô ană biă, ană biă, amĭ ama ñu nao sang mlĕ. Gah Jrai lĕ nao sang čơ. Ană biă čang pơmă. Ih thâo mơ̆ ană biă ta dŏ čang, hơget ñu či čang. Ñu čang mă kơ prăk, čang mă kơ mah, ñu čang mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Ñu čang hmâo ƀañ anai, anai yơh. Hmâo sum ao čut anai ñu čang. Anŭn anai ană biă. Anŭn ñu čang anŭn. Ta ră anai bruă kơđi čar ơ hmâo pha ria lăm mơ̆. Ơi Adai tăt nao, ta nao čar tĕč ñu laih. Ơi Adai pia ta nao čar tĕč ñu laih, hiư̆m pă. Ñu kiăng ta nao mă bruă, ñu kiăng ta nao pơdah kơ arăng pĭ pet ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta. Samơ̆ ta nao hiư̆m pă. Ta nao pĕt hĭ, ta ƀu ngă bruă sam ta nao kơ ôh, hiư̆m pă ană biă ta ñu mơak mơ̆. Ană biă ta ur hia nanao, ñu čang ƀơ̆ng ƀañ, ñu čang hmâo sum ao čut mĕt wa. Pơhmutu bruă kơđi čar mơsĕ anŭn yơh. Mơsĕ amĭ ama, nao sang mlĕ. Ană biă pơ sang dŏ čang kiăng kơ ƀơ̆ng ƀañ hmâo sum ao čut. Anŭn yơh. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆. Ră anai, ayŏng adơi ƀing mĕt wa khŏm tuan ană tring ƀôn sang ta ană čĕ čan ta dŏ čang hmang pơmă ƀing mơnuih dŏ čar tĕč ngao. Kiăng hmâo tơlơi rơngai, ƀing dŏ sang krư̆ kiăng tơbiă laih. Ƀing dŏ rŏk pĭ kơpet kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ƀing arăng krư̆ kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Yua anŭn ñu dŏ čang yôm phat mă dŏ čang. Samơ̆ ta ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi anŭn. Mơ̆ng hlâo adih. Anŭn truh hrơi anai lĕ pih păng bruă ta khŏm. Ta pih pih kơ pran kâo mĕt wa. ană tring, tar ƀar anih, tar ƀar kwar, jring Jrai Đê Bơhnar, ta abih bang Kơho, Stiêng, Mnông, ta khŏm pơƀut hĭ abih bang ta ngă sa čô ama, sa čô amĭ. Ta hơdơr kơ ană ƀiă ta tơ čang kơ ƀañ, čan sum ao čut. Ta hơdơr kơ lĕ lŏn čar ta arăng mă, ană ƀiă ta čăm, kơnung djuai ta arăng pơdjai. Ta hơdơr kơ lĕ yơh. Mông anai. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai kâo tlaih čun tơm anŭn, kâo bơni ayŏng adơi, tơdah ƀing ih mĕt wa khua mơtuan ah, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi yơh lĕ, Jrai New Free ka ƀu tŭm nŭm ôh, ƀôdah ka hăng tơlơi keh kăl ôh, rơkâo tơ ih pơñen glaĭ, ih ƀing lŏn glaĭ kơ mơi, hmâo mơnit mông mơi lĕ glaĭ, lĕ rơkâo tơ ih kah pha lŏm mơnuih, Jrai New Free anai pơthưr grăp hrơi mông. Bơni amĭ ama ƀing ƀôn sang khăp yơh.